Jotono khulumbaikha, sanja kaham. Puilano hambai riphu, tinini sobhani sobhapoti, tei phai manjak phaijak, chini o area ni jonopriyo bidhayika, Kalyani Saha Raino, tei phai manjak phaijak, chini candidate Billu Jamatia, tei joto leader, tei bwskang achukjak ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuksong, tei bazaro bazar phal tongnairok, bazar khai tongnairok, jara khwnai twrangrok, boroknobo ani kha kuphurni hamjakmung yapharwi ang kok kisa thani thaitam sanai. Tini 9 tarik, bwskangni 12 tarigo chini election, khwnano chini prochar ses wngnai. Chwng swbano rikha khai chini o Rangkhol area bwsa bwtwini bagwi, area ni bagwi, lama ni bagwi, twi ni bagwi, joto ni bagwi chini subida wngnai, mo wa mo sungnai. Hajari takhuk tei bukhuksong. 5 bosor chini TTAADC o borok rules khaikha. O 5 bosoro twma twma mankha, twma twma maya chini takhuk sai thangkha. Kuno phano ri maya. Kintu chini sorkar phaimani pore chwng onek kisu khaikha. Agami dino teibo khainai, khainani baki tongo. Ang 2015 o, o jaga o ADC seat o ang niji parthi wngjak. O somoyo Kelengbari hinwi kaisa tongo, ang miya thang phaikha, uro aphuru uroni joto lukurok vote boycott khaikha, norok muitu da tong kwrwi sai miya. Ang 2015 o ang o jaga contest khaijak ADC area o, ADC ni ticket o. Aphuru uroni bororok kaisa bridge ni bagwi borok boycott khaiya, pura para ki para vote rilailiya. Chini jokhon Kalyani di jokhon MLA wngmani pore first kam o kam bridge khai rijak kha, tabuk ujal bridge wngkha. O para o chwngya mai bo chai phailaikha. Aboni bagwi tini ani Rangkhol o onek kam khaina baki tongkho. 35 bosorni jeta Bamfront sorkarni amolno kuno khaijakya. Chwng sorkar phaimani pore tini 7 bosor chwng onek kisu khaikha. Khabo khainai agami dino wansugwi sudu sentiment maya. Tiprasa, Tiprasa, nwngbo Tiprasa, angbo Tiprasa. Sudu Tiprasani kok sawi, sentiment kok sawi, mokolni muktwi khiklaiwi. कुछ ना कुछ दिएगा, कुछ ना कुछ करेगा, Greater Tipraland देगा। Tiprasa puila jati ulo party, last fight. Songbidhanni odhikar rinai. One notice, ekta issue kwrwikha, kuno kwrwikha, tabuk hai next generation phu. Ekta issue kwrwikha, कुछ ना कुछ दिएगा, ये भी नहीं दिया पाया। कुछ ना कुछ करेगा, ये भी नहीं किया। दिल्ली से कुछ लेके आएगा, ये भी नहीं दिया। दिल्ली से देंगे तो हम लोग देंगे, कुछ करेगा तो हम लोग करेगा, कुछ देगा तो हम लोग देंगे। मोदी जी है, मोदी है तो मुमकिन है, हम लोग करेगा, हम लोग करेगा। TTAADC no, Tripura Tribal Area Autonomous District Council no, chwng TTC swnamnai, chwng sorkar phaimani pore Tripura Tribal Territorial Council swnamnai chwng. Bru Territorial Council ama haino chwngbo TTC swnamnai. Tripura Territorial Council. Main power, mul power, sorasori funding, tebo khomota, ADC ni thani tebo khomota rijaknai, up to university porjonto chalok manai jani o ADC. Chwng naio chini Tiprasarokni bagwi, chwng khainani muchungo, khainani naio, kintu ei 5 bosoro chini bororokni onek bag klai thangma chwng. Thansa, thansa, thansa. Chwng jotono thansa. Chwng thansa, chwng se thansa. Chini Thuruk tongo, Mugli tongo, Tiprasa tongo, Wansa tongo, Dalung tongo, Rangkhol tongo, jotono tongo chwng thansa. Kisa kheno borok thansa, thansa hwno, Tiprasa thansa. Thansa o borokni nogo thansa da tong sadi. Totong kwrwi. Bini baikhai Congress, bini ama Congress, bo Motha, tei kaisa bai hwnkhe chini BJP ni MP. Jara o Rangkholo, Rangkholni bororok, jara Tipra Motha khai tongnairok, thanai Lok Sabha norok swbano vote ri. BJP no norok jotono vote rikha. Already norok BJP se. BJP se norok already BJP. Tabuk bo norok BJP no. BJP sara kuno upai kwrwi norokni. BJP ni sara kuno upai kwrwi. Upai ekmatro BJP, Delhi se rinai. Rinai ni logi tongdi, sanai bikha sanai ni logi ta tongdi. Bikha deu, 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 kisu, kisa ridi, kisa ridi, kisa ridi hinai borok tongnai. Nwng hinde, nade, nade, nade hinai borok tongnai borok. Uansukdi khajani takhuk tei bukhuk song. Kaisa bo vote nijini bhagyo poriborton khainai. O area ni bhagyo poriborton khaio. Nijini bhobishyot poriborton khaio. Nini bwsa bwtwini bhobishyot poriborton khaio. Mo mulyoban vote ei yasi kongsa. Uansugwi vote ridi. Swbano rikha khai chwng o Rangkhol bazar, thangnai bazar joto chini area develop wngnai. Joint Hill School jaga kaisa tongo jaga, Joint Hill. Ang bwrwi rokni bagwi o jaga hostel khulogwi rikha. Solar plant khai rikha. Agi o jaga kichik michik thangwi naidi tabuk ang Tribal Welfare Department o jaga building rok tang rikha. Mono hono development. Kuch na kuch dega, kuch na kuch karega. Mungsa de risi chwngno, mungsa ri maya. Aboni bagwino chwng BJP no norok vote ridi, Billu Jamatia no jiti ridi, agami dino chwng ang cabinet minister tongo Bikash Debbarma, yango Billu Jamatia ADC Khumulwng ni minister wngnai, chwng triple engine chalogwi yango tongo Modi ji, yango tongo Professor Manik Saha ji, yango tongo Kalyani didi. Area no speed bai development khainai, chwng speed khai development khainai, khajani takhuk tei bukhuk song. Komol Koloi mungsa da khai langkha, mungsa khai langliya. Bo sai mankha, o seat o tei bo bachai ma, bachawi pass khai maliya. Karon 5 bosoro bo bini yapai kwrwi. Aboni bo kharwi bo thangkha, o Ompi o thangwi kharwi bachaikha, Ompi bo bo fail wngnai, Ompi o bo Sodakar Koloi jitinai. Sodakar Koloi jitinai Ompi o bo. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng 12 tarikh o jotono nijini vote proyog khaidi kaham khaiwi. Tukui musui phung siri siri. 6tani bisingo norok line o bachawi, tukuwi, jani jani Ishwarno prarthana khaiwi, "He Ishwar, nwngno sai mannai, he Apha Kaitor, nini thani, nini sajla Billuno chwng Khumulwngo yapharwi riwi, chini area ni development khainani bagwi, chini bagwi, chini bhagyo poriborton khainani bagwi, Billu Jamatiano pathogwi tongo," hwnwi pobitro atma bai tukui musuwi Apha Kaitorni thani suriwi, je je jani jani mwtai hamjakmani suriwi, thangwi pobitro pehli motodan, bad mein jalpan, pobitro atma bai thangwi tukui musui jani jani mwtai hamjakmani satroi dhup sogwi thangwi vote center o 6tani bisingo norok bachai di thangwi. Vote center o 6tani bisingo thangwi bachai di norok. 7tani bisingo chini vote chalu wngnai. Phung phung vote ridi norok. Phungo vote ridi. Thangkaino vote ta ridi. Mokol chiki miki wngo. Thangwi mwtwi khai nai tongdi norok mwtwi khaiwi. 5 minute. Kunao tongnai EVM machine. Naisigwi phat khai thangwi vote ta ridi. Phat khai vote rikha khai ulta pulta kwbang kwbai thanai. Billu Jamatia ni 3 number serial. Prothamo tongnai Motha, Ditiyo tongnai IPFT, titiyo tongnai Billu Jamatia, 3 number EVM butam septi 3 number o. 3 number o butam septi, phat kai thangai ta vote ta ridi, naisik tongridi 1 second, 2 second. Thik kai poddo ni suja suja butam sepdi. Sepmani pore kaisa awaz wngnai. Awaz wngkha, vote wngkha, Modi ji ni yak kwrak wngkha. Kik awaz wngkha khe mone khaidi, Billu Jamatia pass, agami 17 tarikhe chwng abir thwngnai ei Rangkhol bazaro. Billu Jamatia no kebo hatok narik maya. Chwngno sorkar khai tongo, Modi hai to mumkin hai, government hum log hi banayenge. Koi rok nahi payega. Karon borok hajar hajar borok daily no join kho, daily no join. Ei Motharok kobor wng thangkha, borokni logi borok kwrwi kha. Ei Bikash Debbarmani gari swbai di, Bikash Debbarma ottachar khai di, rupok di, tok di, bwthar di, grenade di, pistol kok di. Pistol kogwi grenade rwi borokno atok nari maya. Borok already decision khaikha BJP no chwng vote rinai hinwi. O swkango Duski o chini mukhyamantri phaimani borokno kasuwi tin round guli khaikha, grenade rikha, kintu borokno kasui nai maya. Borok siddhanto nai paikha, 12 tarikh o Motha himnai, vote rinai BJP o. Joto borok sao, Motha o himnai, vote rinai BJP, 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 BJP. Agami din chwngno sorkar phai tongo. Jara tabuk ulta pulta khai tongnai, baharnai, 17 tarik norok ready tongdi, chwng norokno misti charwnai Baba Taraknath ni misti kotor kotor. Kotor kotor misti, rosogulla charinai Baba Taraknath ni, chwng rosogulla kotor kotor misti nokni bagwi khati tongo. Agami din norok ready tongdi, nokno misti charinani bagwi. O kok sawino ani kok chikon sa, orono paikha, jotono khulumkha, jotono hambai, Bande Mataram, Bharat Mata ki Jai, BJP Zindabad, Narendra Modi Zindabad, Amit Shah Zindabad, Nitin Nabin Zindabad, Professor Doctor Manik Saha Zindabad, Rajiv Bhattacharya Zindabad, Kalyani Rai Zindabad, jotono khulumkha, hambai.